Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa qala aidan, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu." Al-ayah, sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para masyayikh, para guru yang hadir pada kesempatan malam hari ini, secara istimewa para habaib, secara khusus ajunan semoja Hadratal Habib, Habib Jadid, yang sangat saya cintai, sangat saya ta'zimi, dan sangat saya taati. Dan juga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor bhâdhân kaulâ ngagungngaghi ajunan samolja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Syafi'i Radhi. Beliau selaku khadimul majlis dari Riyadul Jannah Madura. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ajunan èpalanjhâng omorra. Amin. Bân mampu alaksana'aghi tugas ka'dinto sampè' dâ' ka bâkto sè bhâdhân kaulâ sareng ajunan ta' onèng, kalabân artèyan sampè' ajunan menghadap kepada Allah tetap bisa menjadi khadimul majlis bân dhâddhi panotan dâ' seluruh dhân kaulâ sareng ajunan. Amin, Allahumma amin. Dan seluruh para masyayikh yang hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karena bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Tapè ta' ngorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus pemangku Dhisa Setabar, yaitu Bapak Nasuki beserta seluruh perabot-perabot dhisaèpon. Dan juga hadir pada kesempatan malam hari ini kepolisian dari Kapolsek Batu Marmer. Kasihan. Yang sangat saya banggakan dan juga saya hormati dan saya taati. Dan seluruh hadirin hadirat yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng ajunan bisa rabu è ka'dinto tempat. Samoghâ majelis ka'dinto padâ sareng asmana Riyadul Jannah, tempat ka'dinto dhâddhi raudhatun min riyadil jinan. Amin. Allahumma. Sehingga hadir dhân kaulâ ajunan bân apolonga dhân kaulâ ajunan bersama para masyayikh, para guru, para habaib, bânnè karo neng daerah Sotabar saos, tapè mandhâr sampè' pagghun ka sowarghâna Allah apolong. Amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan baginda Nabi kita, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau sè ampon aparèng conto, aparèng hidayah, aparèng petunjuk, dhâddhi cahaya, nur, dhâddhi èlmo dâ' ka dhân kaulâ ajunan, sehingga kalabân cahaya èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Rasul, dhân kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara sè saè bân sè ta' saè, sehingga dhân kaulâ ajunan bisa abhidhâ'aghi antara bhâghus jhubâ', beccè' ta' beccè'. Mandhâr sadhâjâ kèngèng syafa'ah dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, selama masih ada majelis dzikir kadhi ka'dinto, insyaallah kiamat nèka ghi' abit. Amin. Amin. Makanya kata Rasul, "La taqumus sa'ah." Kiamat nèka ta' kèra dâteng, "hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah." Mon ghi' bâdâ'â sè adhâbu Allah, kiamat nèka yundur polè. Tadi di sini menyatakan, "Allah, Allahu, Allah, Allahu," yang Mekkasan. Bangkalan, "Allah, Allah, ma lana maulan siwa Allah." Mungkin ghi' bâdâ lafat Allah, ta' kèra mangkana kiamat 2012 burung, ngghi. Lambâ' dâgghâ' bâdâ laguna bhâreng. Rammè ro' taberita è kampong bân dhisa, kiyamat la para' orèng sossa. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Astaghfirullahaladzim. Ghulâ ghi' mondhuk taon 2011. Ngèdhing lagu nèka ghulâ cè' bingong. Mon pas lèndhu ongghu dâ' remma ghi' ta' abinè arè. Taon 2015, ghulâ ambu dâri pondhuk langsung dhuli abinè. Alhamdulillah, lèndhu dhibi' bân malem èngghi. Kiyamat burung. Mangkana kiyamat nè mon manossa ta' osa ca'-ngoca' kiyamat, orèng ta' kèra onèng ghi. Mangkana dhâbuna Allah, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dzikraha ila rabbika muntahaha. Innama anta mundziru man yakhsyaha. Ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa 'asyiyyatan aw duhaha." Dhâbuna Ghustè. Dhâddhi, mon kiyamat manossa ta' osa ro'-noro', nèka urusanna Allah, ghi. Ta' langkong sapora yai dân ghulâ manjheng. Karena saya pidato nèka pendekar, Pak. Orangnya pendek, hidungnya mekar. Jadi kalau duduk nggak kelihatan. Kalau Habib ini sama Kiai Syafiq Rodi, pagghun peddhâng. Orèng ngarènjhâng rajâ, onèng. Jhâ' rèng manossa nèka èghâbây dâri tana. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Èghâbây dâri tana. Kèng tanana cem-macem. Kalau Habib dengan Kiai Syafiq Rodi itu èghâbây dâri tana, tanana tana ghâlis. Mangkana orèng ghuwântheng konèng ghulâ dâri tana kobi. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bâgi sampèyan. Nyangghu karo ghulâ tok, ngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kenapa kok penting adanya majelis-majelis yang menyatakan kecintaan kepada Baginda Rasul, membacakan sejarah agar hati ini bangun? Dibacakanlah dari tadi siapakah Baginda Rasul. Mon Kanjeng Nabi èbâca'aghi tertanam cinta. Kalau cinta sudah ada, pernyataan Rasul kepada Badui, "Anta ma'a man ahbabta," kau akan bersama orang yang kau cintai, atau dalam redaksi yang lain, "Al mar'u ma'a man ahab." Orang itu tergantung siapa yang dia cintai. Mangkana diceritakan Baginda Rasul, siapa Rasul? Èngghi carètana Kanjeng Nabi nèka jhâ' kabbhi tarèma. Bâdâ sè acarèta Kanjeng Nabi itu kecilnya sama dengan orang-orang yang lain. Amero'an. Sampèyan ta' osa ngèdingngaghi carèta, sudah. Apa yang dibacakan oleh Maulid tadi itu didengarkan. Wa qad warada annahu sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan, makhulan, maqtu'as surrah. Kanjeng Nabi nèka enten laèn dâri sè la. Makanya dibacakan, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Nabi Muhammad nèka manossa biyasa, kèng ta' padâ bân biyasana. Andaikan manusia itu batu, Kanjeng Nabi nèka padâ bâto, kèng bâtona laèn. Kanjeng Nabi nèka yakut. Onèng yakut sampèyan, nè'-kènè' ghâbây sello' 5 juta. Ghulâ bân sampèyan, bâto beliker, mon ta' tello trek ta' paju. Èngghi? Èngghi? Laèn Kanjeng Nabi nèka ta' padâ. Ghântengnga, wah, dibacakan tadi. "Wa ajmalu minka lam tara qattu ainun. Wa ahsanu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Kanjeng Nabi nèka ca'èpon ulama, jhâ' sakènga ghântheng nèka padâ bân bulân bunter sèbâ' duwâ', sasèbâ' sè lao'an Kanjeng Nabi ghântheng èkadhibi'i. Nèka katoronan nè, ghântengnga luar biasa. Èngghi. Ghulâ bânnè katoronan nèka kèng ghântheng kèya. Ta' parcajâ sampèyan. Sampèyan parcajâ, binè ghulâ ta' parcajâ. Andaikan bagaikan bulan, sèbâ' duwâ', sè lao'an sasèbâ' ghântengnga Kanjeng Nabi, sè dâjâ'ân ètogel duwâ' polè, Bi'. Saprapatan nèdhâng, saprapatan dhing Nabi Yusuf, sè bâbâ'ân dhing orèng sadhunnya èkambuli'i. Dhâddhi bân Nabbhi Yusuf nè ghântengan Kanjeng Nabbhi, kèng Nabbhi Yusuf nèkkerra jhâti, Kanjeng Nabbhi enten. Kèng karo lo' toman kala Kanjeng Nabbhi, tagebbhuk bân orèng renjhâng, Kanjeng Nabbhi renjhângan dhiddhi'. Tagebbhuk bân orèng konèng, Kanjeng Nabbhi konèngan dhiddhi'. Konèng sara, konèngan Kanjeng Nabbhi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabbhi. Bâdâ sè cè' ghânthengnga, ghânthengan Kanjeng Nabbhi dhiddhi'. Kanjeng Nabbhi nèka persis bân ghulâ nèka. Ghi, sampèyan. Ghulâ nèka mon tagebbhuk bân orèng pandhâ', ghulâ karo pandhâ'ân dhiddhi'. Tagebbhuk bân orèng celleng, ghulâ karo cellengan dhiddhi'. Tagebbhuk bân orèng jhubâ', ghulâ. Mon ngoca' pentong bân mik rèya, kok yadâ' jhâ' Mangkana, kèng kebetulan mangkèn nèka kalambhi ghulâ ta' kalambhiyân potè, padâ bân Habib Jadid. Anapa mè' ta' toman kalambhiyân potè ghulâ nèka? Pertama, lè' èpangghi jhâ' bânnè kèyaè. Bânnè kèyaè ghulâ, bânnè ana'na kèyaè. Ngghi. Mangkana ghulâ ma' kemmènè kalambhiyân celleng, kalambhiyân ghilâ sanèka pon. Anapa? Ta' andi' kalambhi potè, haramma tal-talan è compo'. Kocca èbâ' kèya. Mon sèng Jum'atan èangghuy kocca potè, surban potè, kalambhi potè, sarong èangghuy potè ghulâ. Pas kaca, lebur karè mowana celleng bi' dhibi'ân ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu Rasul. Dibacakanlah sejarah-sejarah baginda Rasul. Kalau cerita itu sudah tertancap, è atè dân kaulâ ajunan timbullah perasaan cinta. Mangkana kaulâ lambâ' ghi' kènè', mulai ghi' TK èajhâri, "Satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta, tiga-tiga, satu, dua, tiga, jalan." Nèka lambâ' ghulâ ghi' kènè', taon 99. Mangkèn ghulâ lahir taon 89, dhâddhi mangkèn ghulâ omor 14 taon. Mangkèn è compo' na'-kana' lagu nga' nèka, laguna pas èssèna laèn. Satu-satu ayah tutup pintu. Dua-dua ayah padamkan lampu. Tiga-tiga ibu buka baju. Adhu. Èterrossaghi bi' sè kènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik Bayu. Kala' mon ta' noro' majlis Riyadul Jannah budhu mangkèn nèka. Zamanna laèn ghi napa ghi? Ya, seperti lagu tadi itu. Tadi ada lagu, "Lir ilir, lir ilir, tandure wis sumilir, ta' ijo royo-royo, ta' sengko' kemanten anyar." Ini lagunya Sunan Kalijaga. Dilanjutkan oleh Sunan Raja, "Joko Pentil, Joko Pentil, ayo til, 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 lo, ayo lo, lupis mambumi." Aghellâ' bânnè pentil ca' Madhurâ, pabiyar sakalè dikor. Sampèyan nè'-kènè' ghu tao neng-enneng rapa kakè jâ. Itu ghellâ' ngoca' pentil rèya. Arè pentil ca' Jhâbâ rèya. Arè nè'-kènè' ro molaè kaadâ' bhâi rèya. Joko Pentil, ayo til, tila tilu, ayo lu, lupis mambu, ayo bu, buka tenong. Ini Sunan Derajat untuk menyebarkan agama Islam. Karena masyarakat pada waktu itu diajak ceramah, diajak majelis seperti ini. Mereka tidak mau, dengan tembang itulah disiarkan Islam. Dâpa' ka Sotabâr, laguna Sunan Derajat èkalagu, laguna pagghun èssèna laèn. Mending Sunan Derajat, "Joko Pentil," dâpa' kanto, "Tèkos juling, ayu ling, lingker olar, ayu lar, lar bârâsso, ayu so." Saya akan menyatakan pernyataan Al-Imam Hatim Al-Asam. Ditulis kembali oleh Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitabnya Nasaihul Ibad. Beliau menyatakan, kalau ada orang mengaku cinta kepada Allah, kalau majlis ini mengaku cinta kepada Rasulullah, maka pembuktian itu hanya akan diterima kalau pembuktian itu diikuti dengan pembuktian. Ini adalah usulnya. Ini adalah pondasi kecintaan kita kepada Allah dan Rasul-Nya, dipupuk dengan zikir bersama para kiai, para habaib. Aplikasinya dibuktikan, lako bhennarè ghulâ bân sampèyan kodhu cocok bahwa ghulâ bân sampèyan cinta ongghu dâ' Allah, cinta ongghu dâ' Rasulullah. Mon la cinta, maka al-mar'u ma'a man ahab, sadhâjâ nèka bhâkal maso'a sowarghâ. Allahumma. Dan ghulâ kèng ngamponga, Kèyaè, bhâkta'aghi budiyân è sowarghâ. Ghulâ tako' ka mor lao' bi'-dhibi'ân ghibâ ka bârâ' dâjâ, ghi. Mon sè ka bârâ' dâjâ ka sowarghâ'â. Dhâddhi ghulâ noro'a kèng ngamponga ka majelis Riyadul Jannah. Mandhâr padâ salamet kabbhi, amin. Amin, Allahumma. Maksudnya, kalau ada orang bilang cinta, cinta itu harus dibuktikan. Kadhâ' bi' na'-kana' lakè' ngoca' ka na'-kana' binè', "Oh, my dear, I love you, you love me, you and me, love-love," nèko. "Demi cintaku padamu, aku rela menyeberangi lautan api." Lautan api dâ' emma jhâ' rèng andhâ' cèng-bucèng abhulunthèng kakè. Yang jelas, kalau mengaku cinta, tidak boleh tidak, cinta itu harus dibuktikan. Makanya kata Hatim Al-Asam, "Man idda'a hubballah," sèra bhâi sè ngako cinta ka Allah. Dhâggi' bhender, Allah, ya Allah, ya Allah, Allah. Pora la. Rèng lambâ' ta' sanèka ghi. Rèng lambâ' jâ, Cong, kèng karena Allah, na'. Mon satèya karena ollè, Cong. Maghi ta' patè Allah, sè penting ollè. Èngghi. Mangkana rèng lambâ' nèka atèna nèka bersè ongghu, mon adu'a nèka mandhi. Èngghi. Lah, Rasulullah itu, kalau kita baca sejarah, hijrah dari kota Mekkah ke Yasrib, ke Madinah. Rumahnya dikepung, Sayyidina Ali menggantikan tempat tidur. Kanjeng Nabi keluar bân Abu Bakar, rèng kafir ajâgâ. Napa sè èmaos Kanjeng Nabi ma' lè ta' èkatèla' rèng kafir? Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampai ayat, "Wa ja'alna min baini aidihim sadda." Kami ciptakan dari depan tutup. "Wa min khalfihim sadda." Dari belakang tutup. "Fa aghsyaynahum fahum la yubsirun." La ètutupi kabbhi nga'na rèng kafir, pas ta' ngatèla' Kanjeng Nabi. Rasulullah keluar, ditutupi oleh Allah. Sè èmaos karo kèng Yasin ètto, èbâca nèng saparo Yasin, Kanjeng Nabi èlang. Anapa? Sè maos nèko Ghustè Kanjeng Nabi, atèna bersè, mangkana ka Allah langsung dâpa'. Sampèyan padâ ngoddhiyaghi kèya pola terro èlanga. Ghulâ ta' osa maca, jhâ' rèngan ghulâ ta' maca nolè èlang ghulâ. Ghulâ toman pidato di Bangkalan, Kèyaè, ghâ' bawa sopir, ghulâ nyopir dhibi'. Panggungnga bâdâ è bundhâjâ, mobil dâri lao', parkir mobil è lao', ghulâ maju. Bi' panitia, "Ghâdhâjâ, ghâdhâjâ, ghâdhâjâ," maju ghulâ kadhibi'. Jhâ' rèngan lakar ta' ngèbâ sopir. Cang dhibi' maksodda panitia, kèyaèna èpatorona è dâ'eng panggung. Maju ghulâ ghâdhâjâ, kapan dâpa' ka dâ'eng panggung tèngghu panitia, tèngghu ka dâlem mobil ghulâ kadhibi', pas ètanya'aghi, "Kemma kèyaèna mè' ta' èghibâ?" Ghulâ karo atanya, "Lha parkirra mobil è ka'emma, kèyaèna kemma mè' kadhibi'?" Dhâddhi mon mowa ghulâ cocokan mowana sopirra kèyaè dâ' èko. Dhâddhi ta' osa maca ghulâ. Di Kalimantan marè èlang kèya ghulâ, Pontianak. Mobil ta' maso' dikawal pakè sepeda. Tut, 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 pra' dâpa'a ka acara. Akhèrra can sè andi' acara, "Kèyaè rabu." Akhèrra, "Thala'al badru alaina." Merconna cettus, dar, tus, dar. Ghulâ toron dâri sepeda, haram bâgi sèttong adâ' salaman sakalè. Ayo tanya'aghi, "Kemma kèyaèna koca'na dâteng ka dâ' èko?" Mangkana mon ghulâ ta' osa maca nèka, nolè èlang ghulâ. Èngghi? È kanto ghellâ' para' èlang, ah. Palèng cang sè è lao', bilâ sè ongghâ mè' bâdâ è tengnga jâ' èko. Bâgi sèttong ghu bâdâ salaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Termasuk para' semma' bân ap-sa'ap ghulâ nè. Kèng coman sampèyan, kèng coman sampèyan tako' ghu'-lagghu', sampèyan nèka ajhâlân kanto ka bârâ' ka Pasar Tamberu, otabâ entar ka tèmor ka Songennep ngèbâ sepeda, sepedana blong dâ' soradda. Lah, ternyata bâdâ Pa' Kapolsek è ghun tèmor, sampèyan sepedana blong, dhuli maca Yasin sampèyan, ghi. Jhâ' enra jhâlân ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyaynahum fahum la yubsirun. Geppa' sepedana pas srèpo. Marè srèpo, pas lèbât laonan è adâ'na pa' polisi sambi mèsem. Insyaallah, molèna molè adhârât sampèyan. Ta' mandhi duwâna, Pa'. Bânnè ta' mandhi, kalèro. Atè ghulâ bân sampèyan nèka ta' padâ bi' atèna rèng lambâ', èngghi napa èngghi? Rèng lambâ' nèka atèna mandhi, èngghi? Rèng lambâ' nè mon koca' kèyaè, kèyaè ongghu, adâ' kètab. Padahal sekarang kalau ada pertanyaan, dalam kitab I'anatut Thalibin, li Sayyid Abu Bakar Syato, atau lil Imam Bujairami, sanèka lambâ' adâ', can kèyaè, jhubâ' jâ na' ajjhâ'. Èngghi. Padahal koca' kèyaè lambâ' nè kèyaè. Emba lambâ', emba mangkèn laèn polè. Compo' ètanya'aghi ri' bâdâ pèlèyan presiden. Aghi presiden mèlè sapa, Bah? Engko' jâ, Cong, pacang kèyaè, na'. Mon cang kèyaè mèra, engko' mèra. Kèyaè biru, engko' biru. Apa jâ, Bah? Yâ sè mèra atosan, sè biru èkettang. Maksoddhâ, makè kèyaè mon dâ' pèssèna ta' èpèlèya. Sèttengnga polè tanya, "Kakè mèlè sapa, Pak?" "Engko' jâ mèlè pamimpin sè bersè, na'." "Bersè atèna?" "Iyâ, Cong." "Ta' korupsi?" "Bânnè." "Bersè?" "Iyâ, bersè jâ bân pèssè, Cong." Bersè. "Man idda'a hubballah." Siapa saja yang mengaku cinta kepada Allah, maka pembuktiannya, kata Imam Hatim Al-Asam, "Wa lam yantahi an maharimillah." Kèng ta' ambu dâri kalakowan-kalakowan dhusa ka Allah, "Fada'wahu kadzibun." Pangakowanna ghendhâk, lècèk, ta' bisa ètarèma. Mon dzikir mapan, Allah, Allah, Allah. Mon tahlilan lebur. Ngghi. Ngghi. Kan macem-macem mon tahlilan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang sè budi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Can malaèkat jhâ' pura-pura colo' ngaraè. Lisannya Allah, hatinya mengakui ada Allah, tapi tidak berhenti dari keharaman-keharaman, maka sebenarnya dia tidak cinta kepada Allah. Dari sini kita dipupuk, atè kaulâ bân sampèyan mangkèn èessè'è Allah oleh Majlis Riyadul Jannah. Diisi Rasulullah hati kita, kecintaan itu ditanamkan di hati kita. Aplikasinya, buktikan kecintaan kepada Allah. Mon bisa kalakowan haram, jhâ' kalako terus-terusan. Paham? Paham? Mon èsoro ta' dhusa lo' bisa. Dhung-kadhung ca'na lagu lambâ', "Begini dosa, begitu dosa, di mana-mana orang berdosa." Ghi? Sebaik-baik orang berdosa yang bertaubat pada Tuhannya. Nèko jhâ' mata kok lempas. Terros, Bu. Cè' padâna bân tang binè kakè, Bu. Terros setto. Maksoddhâ pangajhiânna terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Ambuwi mon kalakowan dhusa jhâ' kalako terus-terusan, ghi. Mangkèn nèka dhusa è man-ka'emman, ghi lakar la tandhâna kiamat. Kiamat tandhâna bânnya', mangkana dhusa è man-ka'emman. Tapi mudah-mudahan majelis ini menjadi benteng dari kemaksiatan-kemaksiatan. Amin. Majelis ini diselamatkan dari dunya kantos ka akhirat. Amin. Dhâddhiyâ majelis sè kèngèng ridhona Allah. Amin. Èjâgâ sareng Allah. Amin. Bân sadhâjâ termasuk dhâddhi orèng sè salamet dari dunya kantos akhirat. Amin. Mon nèngalè kalambhina rèng binè' saos mangkèn, ta' ènggi? Kalambhi cem-macem. Taon 90-an saya masih ingat. Rèng binè' ngangghuy erok lanjhâng ka bâbâ. Kèng makè lanjhâng, èrèng nèka sèbâng attas tèghâ' pra' dâpa' Sidratil Muntaha. Lebur bâ'na tèngka' pokangnga kalowar. Iyâ mon bettessa konèng pèndhâ jhâ' enga' tèmon towa. Ka pasar, kodhungnga èbukka', obu'nga èpatao, abeddhâ'ân potè, kèng lè'èrra celleng. Enga' zebra. Dâ' iyâ jhâ' ka pasar ghi' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Lebur pana kèdep enga' sapè limusin, ghi. Molaè ka bengkona kaloppaè ta' èdhâbu' pas èteppa'na kokosa LPG ghi' batana. Lebur bulu kèjhâ' ngèdhâng-kondhâng kabbhi ka bâbâ. Bâdâ polè kalambhi nèka, enten ta' lanjhâng, la kan terang-terangan. Erok ka pandâ', jhibâ jhâlân ro' bong-embong. Ènggi? Ènggi napa ènggi? Bâdâ polè notop kabbhi ka bâbâ calana'an kèng kettat, dhâddhi mon sè ngangghuy pas malempo, lebur enga' lontong kabânnya'an bherrâs. Ambu, Bi', mon pottrana sampèyan jhâ' bâgi, ghi. Ghulâ mon ro' bong-embong ghilâ biyasa makè è compo', pangajiyân sèyangnga ghulâ mantan. Ghulâ ngabâlâ, "Ibu-ibu, jangan buka aurat. Rèng binè' nèka mon sampè' obu'na mangkèn èghunthèng, tèng-ghunthènganna èsabâ', dhâggi' lem-malem pahalakè, lakèna ajhelling ka obu'na sè mara èghunthèng nèka pagghun haram. Ma haruma nadhruhu ittisalan, haruma nadhruhu infisalan." Karna sè haram èjhellinga sambhung makè apèsa pagghun haram mon èpangghi jhâ' nèka obu'na rèng binè'. Sakèng dhâri bahayana aurat. Mabâlâ aurat sanèka haram, è bâbâ pas bâdâ embu'an ang-nangès. Adhu, embu' nèka ta' alè-tolèyan, mokka' kancèng, mokka' kancèng, ro-moro makalowar bhegghân. Yâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah, jhâ' rèngan kèng èyangka'è. Dijaga. Ramè ngalekkak sampèyan. Ongghuwân nèka. Kalau mengaku cinta Allah, hindari perbuatan maksiat. Kalakowan dhusa sè palèng ghâmpang napa? Tarkus shalah. Atinggal bhâjâng. Ini sumbernya. Ini muaranya. Kalau orang sudah sholat di langgar, dalam Abi Jamrah dinyatakan, "Yataqarabuz zaman," bâkto nèka bhâkal semma', nèka tandhâna kiamat. Bâri' Jum'at, la Jum'at polè. Ghellâ' dhuhur, la asar, kè. Ghi' buru asar, la maghrib, mè' lekkas bâktona. Anapa? Bhâjângnga ta' èkalako awwal bâkto. Sampèyan mon bâkto terro samporna'a, nèka bhâjâng kalako. Adzan langsung bhâjâng, dâri dhuhur ka asar nèka lanjhâng. Èngghi. Asar adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nèka adzan Mekkah, bi. Onèng Mekkah sampèyan? Ta' onèng? Nèka nè, koramil nèko bârâ', bârâ' lao'. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka Madinah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nèka Durjan Kokop Bhângkalan. Hayya 'alas shalah. Satabâr, jâ. Kèng manterrossaghi pentong bân pacca bi' kalèbunna, kok. Kalau adzan itu langsung adzan, langsung sholat. Jawab, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marhaban bil qaili adlan, marhaban bis sholati ahlan." Kalau adzan dijawab seperti itu, oleh Allah diberi 1000 kabhâghusân, èsapora 1000 kajhubâ'ân. Sholat dilakukan di awal waktu, bâkto karèna bi' Allah èpaberkat. Amin, Allahumma. Bi-lebbi sampè' ta' abhâjâng. Mandhâr sadhâjâ bisa ajâgâ sholat, amin. Sènga' jhâ' sampè' bângal atinggalan sholat. Sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat. Kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân èkaollè kalabân to'at dâ' Ghustè Allah bân ajhâuwin ma'siyat. Kapadâ manossana alako sè manfaat, sanaos odi' ta' abit samoghâ'â berkat. Amin, Bi'. Samoghâ'â sadhâjâ kaparèngan sehat. Ibâdâ dâ' Ghustè Allah atamba giyat. Lanjhâng omor, rezeki halal, na' poto solihin solihat. Bân tatangghâ rukun dâ' ulama cinta sarta to'at. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah, dhâbu bâkto sakarat. Amin. Allahumma ij'al akhira kalamina min qauli la ilaha illallah. Amin. La ilaha illallah, dhâbu bâkto sakarat. Amin. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ è larot. Kalowarra erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Taba amin. Jhâ' pèrengngaghi rèng ca'-ngoca' rè. Apa ca' kotak, Bi'? Tako' ngalto' bân lor-tellor dhâggi'. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Èngghi napa èngghi? Mandhâr bi' Allah ghi' èparèngana bisa ajâgâ solat, amin. Bisa ambu dâri kaharaman-kaharaman ka Allah, amin. Yang sumbernya adalah solat. Mon la solatta nèka saè, insyaallah sè laèn nèka noro' bunte' dhâri kabhâghusân-kabhâghusân atè. Kèng mon èbhâjâng kaulâ bân sampèyan ta' khusyuk, laènna nèka biyasana ampon noro' bunte', ghi. Jhâ' rèng abhâjângnga HP-na èlang, èsarè ta' ètemmo, è-miss call maso' kèng dâ' monyèna, dâ' emma HP, sarè kajheddhing tadâ'. Bâkto para' tadâ' abhâjâng, Allahu Akbar. Adhu, iyâ jhuko sapèda ongghu HP ko. Iyâ sampè' "Assalamualaikum" jhuko sapèda to. Ella pana bhâjâng tabâng ap-sa'ap. Takbir sampè' sakalèyan ta' cokop, neng ghi' belliyân. Allahu Akbar, ca'an sètanna, ta' sakè'. Allahu Akbar, pagghun ta' sa'. Allahu Akbar. Ta' sa' pagghun. Allah, adzan bânnè takbir mon cè' lanjhâng jâ. Mangkana ca'na Imam Zarkasyi, "Al-ihtiyat tarkul ihtiyat." Jhâ' ros-terrossaghi mon was-was nèka dhuli tambâi. Carana tarkul ihtiyat. Jhâ' tè-ngatè ghâllu. Mon tè-ngatè sampèyan nèka jhân was-was, jhân ta' bârâs. Labân, sètan sè è atè nèka labân. Ta' osa takbir polè. Allahu Akbar, ta' sa'. Ta' sa', contong jâ ta' sa'. Kèng jhâ' bân colo', bân atè. Mon bân colo' bhâtal bhâjângnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini yang pertama. Kalau cinta Allah, buktikan dengan meninggalkan keharaman-keharaman kepada Allah. Kalau mengaku cinta kepada Rasulullah, caranya kodhu noro' bunte' lalampa-lalampana Ghustè Kanjeng, kodhu atoro' Ghustè Kanjeng, sè Kanjeng Nabi nèka akhlakka luar biasa. Ngghi. Di dalam rumah tangga, dari komponen paling kecil, sè lakè' mencontoh baginda Rasul. Kadhi napa Ghustè Rasul? Kanjeng Nabi ka binèna ta' toman ngoca' kasar, lo' toman dhâbuwân kasar. Sampè' rajina nèka mon èolok bi' Kanjeng Nabi, "Ya Humaira, wahai orang yang pipinya kemerah-merahan." Siti Aisyah nèka sakèng dhâri raddhin pèpèna sampè' mèra. Nèka Siti Aisyah rajina Kanjeng Nabi. Mon Aisyah so tabâr, mon pèpèna mèra bi' dun-budun, yâ. Kèng coma la nèndhâ bhâi sampèyan, dhâggi' mon abinè ghu'-lagghu' ka binèna ngoca', "Ya Humaira," dâ' iyâ. Can sè binè apa ghârâ ngaèlong èko? Maksoddhâ sampèyan bânnè pas kodhu dhâbu Humaira. Ka sè binè pasaè dhâbuna jhâ' makasar. Compo' ghulâ nèka rèng lakè' ngoca' ka sè binè jujur kèng masakè'. Sè binè polana ta' koros, dâmma'a sè gemrot jâ' èko. Can sè binè apa ranong, sè lakè' dâina ghânong. Nèka nyamana jujur kèng masakè', ghi. Di masyarakat, bagaimana Rasulullah ar-rifqu bil hayawanat. Kanjeng Nabi sampè' ka hèwan saos, nèka luar biasa. Bâdâ rida, nèka rida, ghi. Kalau yang di kepala itu namanya imamah. Rida, Ghustè Kanjeng Nabi nèka dalam satu cerita ètèdhungè kocèng. Teppa' ghulâ bân sampèyan mon surbana èkaparlo bâdâ lem sèttè' kopèng, nyèmpang, nyèmpang. Bhunten Kanjeng Nabi, ca'èpon ètogel duwâ', saparona pagghun tèdhungè kocèng, saparona ghibâ asholat. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. La ghulâ bân sampèyan bagaimana? Pola tempona asapèdaan bâdâ kata', mon jhâlân lega nyèmpang. Èpaloros nga'-tengnga'anna, cethot, ngebbas cong èko. La Imam Ghazali saos, nèka sampè' ollè rahmat Allah ghârâ-ghârâ ngènomè lala'. Èngghi napa èngghi? Kanjeng Nabi pernah bercerita bagaimana Bani Israil seorang pelacur maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ ngènomè patè'. Imam Ghazali nèka ngarang kètab, kètabnya pendukung ca'èpon ulama. Jhâlânna ollè rahmat Allah, ngarang kètab, cellupaghi ka mangsèn, nolès, cellupaghi, cellupaghina polè ro-moro bâdâ lala'eng ètorot. Mon mangkèn lebur, mon lala'eng nèka entar ka compo', èmellèaghi perkat. Lala'eng entar pas cekka' kabbhi ghân 80. Pas èkala' ghân sèttong èbuwâng bâng-bângnga, kala' adhârât na' èko. Èngghi, èngghi kèng kodhu sèdhâ Islam. Bânnè karo paharabât lala' sampèyan makè matè, bhunten. Matèna kodhu, ca'èpon ghellâ' mandhâr dhâbuwâ la ilaha illallah ketika sèdhâ, amin. Karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah." Mangkana bi' mon bâdâ orèng matè nèka kopèngnga nèka bi' telkèn kalabân la ilaha illallah. Telkèn kalabân la ilaha illallah nèka ta' kodhu li-bâliyân. Makè sakalèyan, sè pentèng sè matè la noro' bunte' nèka embuwâghi. Jâgâ tako' akandhâ laèn. Usahakan la ilaha illallah nèka dhâbu terakhir. Makè ngoca' ghi' lagghu la ilaha illallah, matèna marè Isya' sèng malem. Nèka pagghun la ilaha illallah, pagghun dakhalal jannah. Mè' ngangghuy fi'il madhi ca'èpon na'-kana' santrè, tahqiqul wuqu', ongghuwân dâ' burungan polè. La ilaha illallah. Pas noro' bunte' sè matèya. La ilaha illallah. Ambu pon, maca'aghi Yasin. Ca'èpon Ibnu Katsir, nazalat alaihir rahmah. Maca'aghi Ar-Ra'du, ma'lè ghâmpang kalowar nyabâ. Mon è compo' ghulâ kadhung la kalèro kapra, kapra kalèro bâlâmbâ èngghi. Sala ètelkèn kalabân lafat Allah, èpakakopèngnga, èpakajâ, ta' ambu sakalè saarè samalem. Allah, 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 Allah. Ontong sè matèya ta' enga', jhâ' enga' ghârâ ma' colo' ngghi. Nèko ta' pèlèng pèngen ngara. Amolè ghi' lagghu sampè' sèng malem ta' ambu sakalè. Asar ngara lesso, pas ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè èko?" Èghântè bi' embughâ. Embughâ laguna lagu laèn, andi' lagu dhibi'. Allah! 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 Jhâ' mon ghenna' 200 kalè lè, ngalto' bânnè kemmèn jâ. Lè, Tad, kalau ditalqin dengan la ilaha illallah kalanjhângan, tako' ghântengnga'an dhâggi' pas matè. Matè kafir. Kalau menukil pendapatnya, Asy-Syaikh Ismail Utsman Az-Zain Al-Yamani menyatakan, mon bâdâ orèng sè adhâbu la ilaha illallah pas pegghâ' ghântengnga'an, nèka ètolès pagghun orèng asango la ilaha illallah. Bâkal ta' marè, makè ta' marè jhâ' la ngoca', kèng malaèkat sè nyambut ngadâ' ghâllu, jâ. Paham? Mandhâr asangowa la ilaha illallah, amin. Mandhâr dhâddhi orèng sè bisa ajâgâ kaharaman-kaharaman ta' èkalako, amin. Bisa nambâi to'at ka Allah, amin. Bisa menumbuhkan rasa cinta, bukan cuma menumbuhkan cinta saja, tapè abuktèyaghi cinta dengan cara mengikuti apa yang telah diteladani, èpadhâddhi conto sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin, Allahumma. 2 mennit aghi'. 40 mennit, nah. Terros. Sampè' kol 12. Sampè' kol 2 siap toju' sampèyan ngajhi. Ghi sènga' jhâ' aghuliyân toju' la, ghulâ toronna molèya. Ta' noguna sampèyan, yâ. Cinta kepada Rasulullah. Yang ketiga, kata Hatim Al-Asam, "Wa man idda'a hubbal jannah," sèra asaos sè ngako terro maso'a sowarghâ, "wa lam yatasaddaq," kèng mon bâdâ mal-amal ta' aberri' maka nakal. Arapa aghellâ' tersinggung sampèyan? Anapa? Tabungan. Ghânjhârân nèka mon terro maso'a sowarghâ kodhu sodako. Ghi? Anapa? Sodako sampèyan nyombang ke Majelis Riyadul Jannah. Buat apa? Untuk kelancaran majelis ini. Setiap zikir dikumandangkan, setiap acara dilaksanakan, sampèyan bâdâ è compo', kèng sampèyan toman nyombang 2.000, ghânjhârânna aghili. Amin, Allahumma. Lebih-lebih acaranya sebesar ini. Sumbangan di acara itu ada empat. Sè pertama, sumbangan pèssè. Sè nomer dua, sumbangan tenaga. Yâ, dhân ghulâ pèssè ta' andi', kèng terop napa ca'na ghulâ sè mamanjhengnga. Hebat. Sè nomer tello', sumbangan tokang por-ngomporè. Pèssè ta' andi', alakowa, ko' lo' bisa, Cong, èsamburatna. Kèng engko' tokang dhâggi', naghina tatangghâ sè ta' majâr. Iyâ, majâr, majâr, majâr. Kakè marè majâr, tè. Enjâ' ta' majâr, ko'. Kèng lumayan, yâ. Sè nomer empa' jiyâ sè ta' lebur, ta' nyombhâng pèssè, ta' nyombhâng lako, ta' nyombhâng naghi, nyombhâng manglo. Aju sala terop, jhâ' kodhuna kana sambhung terop. Jhâ' bân polè dâ' remma sapidato mènta èberri' korsè, kan lesso manjheng ngèddhâ' bhâghellâ'. Lha, nèka sala ta' nyombhâng, nyombhâng manglo. Bhunten, nèka kèng conto. Ghulâ nèka kebetulan taon 2004 nèka tabra'an. Dhâddhi, manjheng abit nèka ghulâ ta' bisa, karena soko nèka tidak berfungsi semuanya normal. Dhâddhi, manjheng abit ghulâ ta' kowat, toju' abit padâ ta' kowat. Kèng mon pang-tepangan abit samalem bisa. Kor bâdâ lajâna mon kadhibi' ta' lo-nyèlowa ghulâ. Ada sumbangan. Jadi, kalau ada majelis seperti ini, sebisanya, bisa 2.000, torè nyombhâng 2.000. Bisa 10.000, nyombhâng 10.000. Majelisnya berjalan, amal sampèyan dhâddhi ghânjhârân sè ta' pegghâ'. Sampèyan bâdâ è compo'na majelis sè adzikir, sampèyan ollè ghânjhârânna dzikir, padahal ta' alako, ghârâ-ghârâ sampèyan andi' tabungan. Amin, Allahumma. Èngghi nèka parlo biaya majelis seperti ini. Ta' rèngan Allah ghâbây langngè' ta' osa biaya. Èngghi. Kèng mon terop nèka mon dâ' biayana. Mon Pangèran, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun." Sanèka Allah. "Innama amruhu bainal kafi wan nun." Pangèran antara kaf bân nun ghâbây langngè', langngè', kun. Dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Tasè', kun, dhâddhiyâ bâ'na, fayakun, maka dhâddhi. Pangèran mon adhi-bâdhi karo kun, fayakun, kun, fayakun, kun. Ghellâ' nun, Kè Syafi' Rodi. Sampèyan ta' nyombhâng, ghâbâyâ terop. Terop, kun, iyâ pagghun. Artèna bhuto kakompakan dâri dhân ghulâ ajunan, ini yang termasuk fastabiqul khairat, berlomba-lomba jhung bhâghusân, jhung ngadâ'ân dâlem urusan kasaèan nuju jhâlânna Ghustè Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mangkana ghulâ pidato man-kamman, mon bâdâ tokang amal, ghulâ ngoca' ka tokang amal, sènga' tokang amal, sampèyan mon nyaraghi tokang amal ro' bong-embong, mon asakalangkong nèka pas sasowai bân orèng sè aberri'. Mon sè aberri' nèng 1000, sè asakalangkong jhâ' nya'-bânnya'. Èontallaghi kalotthok tèngghu 1000, sakalangkong, empon. Aberri' 2000 tambâi sakalangkong, dhâr tarèma Allah, tè, empon. Aberri' 5000, palanjhângan, motor sakalangkong sampèyan sè nyombhâng mandhâr Allah ètarèma, mandhâr èbâlessa ka akhèrat, empon. 100, jhâ' ambu mon ta' dâgghâ arè compet sampèyan. Jhâ' rèngan nyombhâng nèng 500 rupiah, sè sakalangkong dâgghâ ngabuk. Pèssèna èontallaghi lopot dhi candhângnga. Ngèlang ta' ètemmo kèya. Sè sakalangkong dâgghâ èparnyo'onnaghi mandhâr maso' sowarghâ bân pè-sapèna bhâreng. Orèng padâ mèkkèr kèya mon 500 bisa maso' sowarghâ, no apa masanga 10.000? Kabâlâ, tè, ka sè masang 500, ta' nandheng sowarghâ 500 mangkèn. Jhâ' rèng ana' kemmè nyeppom 2000. Èngghi. Lambâ' kemmè nèka 1000, ghulâ ngodâ kemmè lambâ' 1000. Mangkèn, 2000. Lambâ' nèka kemmè 1000. Maso' ka dâlem akemmè, kalowar, èpèntè 1000. Majâr, 2000-an. Adâ' soso' ngèsora kemmè polè ka dâlem. Pa' mangkèn amal 500 maso' sowarghâ. Mandhâr dhâddhi orèng sè ahli bisa nyombhâng kalabân jhâlânna Ghustè Allah. Amin. Terakhir. Terros. Ya, ngonjhâng polè. Jhâ' ghulâ bâkto 40 mennit, karena nèka sè hadir bânnya' sè dâri jhâu. Dhâddhi mon terlalu malem, nèser sè hadir. Tè, èngghi? Èngghi. Masalah kèng sampèyan ghu'-lagghu' terro ngonjhânga polè, jhâ' ghulâ lo' neng-ennengngè Mekka ghulâ. Yang terakhir, "Wa man idda'a khaufan nar." Siapa yang mengaku takut kepada nerakanya Allah, "wa lam yantahi 'anidz dzunub," kèng kalakowan dhusa pagghun, kalakowan sè èlarang Allah èkalako, orèng nèka bhunten aslina ta' tako' dâ' nerakana Ghustè. Mandhâr dhân kaulâ ajunan sè empa' nèka bisa'a èpadhâddhi èlmo, èkalako, ènga'-kènga'è, sehingga dhâddhi sango. Amin. Allahumma. Ngako cinta ka Allah, kodhu ambu dâri kaharaman ka Allah. Mengaku cinta Rasulullah, maka harus mengikuti Rasul. Dan tidak boleh, wa karihal fuqara wal masakin, ta' ollè bâji' ka orèng mèskèn, ka orèng fakir. Karena Rasulullah sangat mencintai orang miskin, orang fakir. Kita mengaku cinta kepada surganya Allah, maka kodhu lebur nabung dâ' ka lan-jhâlân sè mamaso' sowarghâ. Mon bâdâ ngako tako' ka naraka, èngghi torè dhusana, nyo'onnaghi sapora dâ' ajunan Ghustè. Likulli da'in dawa, setiap kalakowan jhubâ', setiap penyakit bâdâ tambhâna. Tambhâna dhusa, istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Otabâ andi' rèng seppo sèdhâ, du'aaghi, "Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li walidayya, astaghfirullah li walidayya." Èngghi. Otabâ majhâdhi'eng bânnya' sebbhut nyamana padâ. Astaghfirullah li misnaji wa satuki wa misnari, astaghfirullah li satuki wa misnari wa misnaji, astaghfirullah. Sapora dhibi' bân nyo'onnaghi sapora bângaseppo sè ampon. Paham? Paham? Sampè' dhusa nèka bâdâ tambhâna, sè dâ' tambhâna nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, coma duwâ' nèka tadâ' tambhâna. Sèttong, al-haram, towa, nèka tadâ' tambhâna. Dhusa nèka bâdâ tambhâna istighfar. Towa, lo' bisa, meskipun bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Lo' bisa, èngghi ngodâ polè, kèng mon gigi palsu ta' nèng pangèkè' tettel. Sè la tettel ta' èkollè, gigina cekka' ka tettel lagi. Terros, al-maut, dâ' tambhâna, matè nèka dâ' tambhâna. Mon dâpa' bâktona matè, matè. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mandhâr sè ngako cinta ka Allah bisa ambu dâri kaharaman-kaharaman dâ' Allah. Amin. Sè ngako cinta dâ' Rasulullah, bân dhân kaulâ ajunan mangkèn majlis cinta dâ' Rasulullah bisa abuktèyaghi ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Amin. Salah satu pesan baginda Rasul, apa kata Rasul? yaitu "Addibu auladakum bihubbi nabiyikum wa bihubbi ahli baitih." Cintai Rasul, siapa lagi? Ahli bait, para habaib, para sayyid, sènga'. Mon bâdâ kakalèrowan ombâr dâri habib, dâri sayyid, ta' osa co-ngoco. Pola ta' senneng nyèmpang sampèyan. Ghi? Karena beliau ini adalah dzurriyyah Rasul. Kata Allah, "Qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Tè-ngatè mon ka golongan para habaib. Alhamdulillah, di tengah-tengah kita hadir Habib jadid. Tojjhuwân sè palèng rajâ, mandhâr bi' Habib dân kaulâ ajunan èbhâkta adâ' Rasulullah è akhèrat. Amin. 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 Mon bâdâ ngako ka sowarghâ terro, banyak-banyaklah bersedekah, infak, semampu dân kaulâ ajunan. Yang mengaku takut kepada neraka, yuk, kalau punya dosa kembali kepada Allah, istighfar pabânnya', sehingga bilâ saos dân kaulâ ajunan ngadhep ka Allah dâlem kabâdâ'ân dusana ampon tadâ'. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on sapora dâ' sadhâjâ para kiyai, para ulama, terutama Hadratal Habib, Habib Jadid, dan juga Kiai Haji Syafiq Rodi. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, bâdâ lopot dâri sè èpadâpa', asli karna dân kaulâ bhudhu, dân kaulâ ènthèng. Nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyo'on sapora sambi aghâjâ', asli ta' patè saè pidato aghâjâ' nèka. Ca'èpon ulama adhâddhiyâghi atè nèka ghâli. Kèng mon mangkèn pidato nèka pas ros-lorosan, sè è attas èngghi napa èngghi, aongghu kabbhi sè è bâbâ. Aongghu nyangghu èngghi, ternyata ngèddhâ. Dhâddhi tèghâl jâ'-ghâjâ'ân buwâng, sè empa' nèka pondhut mandhâr dhâddhiyâ èlmo mandhâr barokah. Amin. Kasala'an murni dâri dân kaulâ, kabhendherran dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.